A 85 loko i ku 27 i ku 3 3 3 i ku 9 i ku 5 9 ku na vanhu va nga ta gama ku va ni solo wa ku Chapata a nga lunghanga. Swi nge va le nyimbani vanhu lava. Se manje va ta khoma ku vava hi muti wa vona hinkwavo. Khuluma Chapata. Loko u ta ni fika ni ku nyika ngati ya ku tata bazini ku phu. A ni hembi phela leswi. Ene ni na mavunwa para swo. Ni ku nyika ngati u yi phuza. U ni gova swa ku ta hete hi masiku mangaki ngati leyi. Hi siku masiku mambirhi swi lava wena. Manje ni lava ku nyika leswi u swi lavaka. So ni xavela nkaxa u ta na wona. Ni ta vona hi wena. Loko ni fonela ku Chapata ni ku we u ku ni lava mali ni ta ku gwela swa ku veka mali hansi u mali leswiya u veka marande ni mametikali laha hansi ku mi qokolela ku bala leswaku wehe u xumanyana la ka yehe a ni ri vambo leswi nge titani wo fika u veka mali hansi loko hi mina loyi hi mina ximanyamanyana wa ka manyana wena boss Chapata. Tinyoka leti ti sungula ku veni ti ku endlela timhaka ta mali mali a nga li problem ka vutomi manje ku na vanhu va bayizaku se ni la ku va komba xinyavahlezi ya a 85 loko i ku 27 i ku 3 3 3 i ku 9 i ku 5 9 ku na vanhu va nga ta gama ku va ni solo wa ku Chapata a nga lunghanga. Swi nge va le nyimbani vanhu lava. Se manje va ta khoma ku vava hi muti wa vona hinkwavo. Khuluma Chapata tinyoka ta misava ta ni maha yini mina. 8 5 27 3 3 3 5 9 so ku nwa tinyoka ni la ku nyikiwa swimbitana swa vuloyi laha fambaka kona milambu ni ta ku nyika ka khuluma jala ka n'wamilawu a tshamile Chapata ni majaha ya yena la vaendli va mali vusiku nhlikani vo maha mali. Ya hi ta ku yini a xihundla ni nga na xo leswi ni nga tshama laha xikulu njhani xa ku ganyisa munhu mi ni endla mi na ganya hi lembe loko swi tiyela. Loko u ta ni fika ni ku nyika ngati ya ku tata bazi ya ni ku phu. A ni hembi phela leswi. Ene ni na mavunwa para swo. Ni ku nyika ngati u yi phuza. U ni gova swa ku ta hete hi masiku mangaki ngati leyi. Hi siku masiku mambirhi swi lava wena. Manje ni lava ku nyika leswi u swi lavaka. So ni xavela nkaxa u ta na wona. Ni ta vona hi wena. A ni se tshama mina nyamuka swa ku biha swa ku yini yini yo yini yini yo xivonda a vanhu va khuluma minchumu ya ku kala va nga yi tivi he bava a vanhu va khuluma mhani a munhu n'wana mamani loko u nga mi tivi munhu a wu nge gami u mi dlayile xa ku sungula ku u n'wi vona va khulumelaka swilo swa ku fana swoleswo a va cuki muti wa milo mi hambi hi n'wana ku na n'wana ni felaku mina ni feliwe hi munhu a vanhu va mi vo tihanyela a ndzi ri munhu loyi a tirhisaka swilo swa ngati ka bava a xa ku sungula ku faka kaya ku wa vanhu vo hela kaya ka ye munhu yelweyo u swi vonile a vanhu vo hela kaya ka munhu yelweyo manje mina ni se feliwe hi munhu mina ku sukela ni le ka unyangalamile la ni se tshama mina ni amukela swa ku biha swa ku yini yini yo a ni tirhi hi nchumu a ni tirhi hi munhu futhi mina wa swi vona swa ku fana swoleswo se vanhu va ta ka i Chapata nga mi dlaya i Chapata n'wina vaketi eya vanhu va khuluma swibondza mani manje va khuluma minchumu ya ku u nga yi tivi munhu ku fe Sabadenyu i Chapata ku fa lweyi i Chapata mina ni tikulele hi vusiwana mina ni tihanyela ni vanhu hinkwavo wa swi vona tihanyela ni vanhu hinkwavo wa swi vona. Tshunela ka mehe a ta yena na mehe ni nge mi tlhelisi munhu ku tlhela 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 va ta ka gwirhe ntamu loyi. Se a va khulumi vanhu leswi va swi tivaka ni leswi va ka va nga swi tiveki hinkwaswo. Ntiyiso ya ku basa vanhu a va tivi nchumu. Luya a ti wela yexe ka masiye a chayisa yexe ka masiye mini lexi mhutsu no etlela. Tsalelana mani ra message WhatsApp tinumero hinkwato a wu hlamuli boza mina. Ah, wa swi tiva mfana le ka xitirese nyana mfana. Nyaka mswacho a nga mosa manje mswacho lo mi galela le swa ku hi otova. Nta a nga tovi. Na a vanhu swin'wanyana. Hambiloko a yo ntova mi ya ku ya we chapata we se ni lava ku nghenela. La ka ka wena ni tirhisa swiyini ni swi ku chava a ni nga ta za ni kwatile ni tomiyela mutivo. Okay. Ni wo tova yena. Manje se a ya tova a ya tova ka lifo. Phela ku ni minchumu ya ku tlanga ku ni minchumu yinene. Se vanhu va swi teki serious nje leswi. Se sweswo se ya bubumisana sweswi. Kusuka nyamuntlha kusuka mundzuku ni mutwani ni fanele se ni na ya msocho. Ni ta khuluma swa ku twakala la ka mina. Ku va khuluma swa ku twakala. Ya ku la khuluma swa ku twakala. Ku na nkama wa ku tova, ku na nkama wa ku tirha swa serious. Ntiyiso leyo. Tona swona boss kan mama. Mina u kamba e kala na sitereke mina we boss Tlakala. Ada. Ada mfana nkongo. Na va takata nsingathanyana kwala ka jeep la movheni pancho va kenze futhi kona se na tinwanke wa wa juka lelo. Hi swona khanimambo boss.